บ่สมจุมีสูดอลบองบองปุ่นต่างอ่องได้กับปุ่งตูสนาตามประปอนยูทูบบ่มันเวลานี้ขยมบัตรตำแหน่งกรมมูล EBC ก็จูบชูมวยนังบองบองปุ่นปุ่นเชี่ยบันต่อเทียดนกนกปะเทียนบัตรกาปิดอมปีจุมงือมหาริบ่าจุมงือมหาริยังมันตอนจอบเลยนะนกปะเทียนบัตรยูเทียดบ่าตมอมจอบนั่งยูบ่ามันเวงไปเจ๊จังบองบองปุ่นปุ่นสวายยลปีจุมงือมหาริยังดำใบย่อยบานยลบัตรตามเพี้ยนะยังบานพี่นั่งเวจูดอกพี่ไอให้ไทยไงในที่คือดอกมวยพี่นะจังเหลือดอกมวยดอกปีดอกใบดอกบัวในที่ต่างแบบสมเชิงตามด้านตัวศาสนาสวายยลปีเปียปอนต์ตอนนั่งชิมงูมหาริกนั่งตาตลุดอกสไลอย่างไม่นะปราบเป็นเลิศพอลับเบียไม่ดอกใบเอาไว้สวัสดิ์เพียบนะแบบจังสมเชิงตามด้านนะเตะตรงตอนนั่งปัญหาเรื่องมหาริกบ่ให้นี่เชื่อเป็นระดับพอได้กูปลาบางอย่างบาดปลารอดไงใหญ่นี่เชื่อวิตามินซีได้ยังกูปลานะบ่ดำใบตุบสกัดนะก็มาการเนื้อจึงดอกไซต์มหาริไอตัวนะยังกูปลาอย่างบาดปลารอดไงบาดเป็นไงปังหางปีกาปลากระหล่อมอมบานปังหางเด็ดปลาหมัดดองแล้วบาดเจ็บบุกให้สามสกุลไอ้น้องบ่โจลมันติดได้น้องปูปลาแล้วสกปรกเพียบหล่อเวลาเงยชื้นได้ปลากาเปียกรุบในต่างอ๋อปูมันดูเยอะเหมือนแถวกาซาตะเกียบลงเนี่ยปลายก่อนบานเลือดลายไงแถวกาซาตะเกียบบ่มปอนเนี่ยได้ไปเชียมันกระอมไปเชียงมาเพย์บ่ากระอมเพย์แมวเพย์หลังเลยต่อซ้ำนั่นแม่ไอ้นี่อิสตาซีบ่ามากรอบมาปอนมิลลิกรัมมากรอบมาปอนมิลลิกรัมบางทีบาดตัวเตียนนั้นประปีกรอบหรือไงปีกรอบจังแบบบุญปอนมิลลิกรัมนะเนี่ยบุญปอนมิลลิกรัมจังไห้บันทานนี่เชื่อเป็นระดับพอได้กู้ปลาดำใบกาเปียก็มาเกิดในจุดเงยทุนนะมันแม่นแต่เรื่องนี้ที่สอบไงสกปรกเพียบหล่อบานนั้นโดยสายโดยสาวเป็นระดับพออ่อนนั้นบางคนบานเป็นระดับพออ่อนนั้นชื่อโดยจุดเนี้ยดิเนี่ยจังบาดกู้แต่บานปลานะอันนี้ตึกคลอโรฟิลบ่าตึกคลอโรฟิลนี่สำหรับเลี้ยงเชื้อเลี้ยงจิตปุ๋ยช่วยปปอนดำเลียหาจะเอานะตึกคลอโรฟิลนั่งคือบ้านมาไงโจลบูนปรำดอกมาผมบุยดอกไปก็เมียนะบ่าดอกตึกสดเมียทมเมียโตตามนั้นจะให้บ้านกูปลาเลยนะบองปนตักอผู้สอบไงจึงงื้อไปเจตการจะเอาเต๋อแต่ตรงตึงเรื่องหานั่งหาเวียนล้อเวียนมันล้อนะเนี่ยคลาสมันจะตัวเตียนอาหารได้เจ้าคว้าซาดิจิ้งจำไปนะเนี่ยคลาสก่อนตัวเตียนนั่งเวชราอันหูกลมรัดไทยนั่งมันเศร้าหล่อเตียนนั่งเวคว้าซาดิจิ้งหล่อเวสมบูรณ์ตลอดมันหล่อแค่นี้ยังให้มันจะเรื่องกรุธนะจังกูแต่สวายเยอะบ่าอะไรจูนมาดอลประเทศนับบัตรนับบ่อยยืมบ่าคือสวากุ้งมาการกรรมที่เป็นลือสกปรกเพียบนะให้กรรมที่เป็นลือสกปรกเพียบนี่คือการอุปถัมภ์โดยกรมหุ้น EBCกรมหุ้น EBC เมียนบอดปีเศร้าเป็นองค์การเชียบบาลจุ่มเงินนักวิจัยมาเผยชั้นน้ำเมียนจุ่มเน็ตดังกรุบกร้อนเมียนผลิตภัณฑ์กรุบกร้อนบะบอดปีเศร้าจุ่มเน็ตดังผลิตภัณฑ์อันนั้นคือสำคัญนะบะใบประเภทนั้นคือสำคัญนะมองแบบบะโรนะบะดำใบดอกสไลปัญหาสุขภาพนั้นเอาเชียตัดดอกสุขภาพบะยังบ้านยังมันยังทำมาโรยเพียโรยไอ้เทวีใส่เลือดลัดเพียบไอ้ผู้หายที่นักตาบสิงสิงปัตย์สำหรับกูกาเปิดประกอบนักเต้าถมิ้นใบหนึ่งเนี่ยดอกสไลด์เต้าถมิ้นบอดปีเศร้าเต้าถมิ้นชุมแดงดังกรุกร้อนให้เต้าถมิ้นผลิตภัณฑ์กรุกร้อนบอดมิ้นต่างใบหนึ่งมิ้นการหลงบ้านนักน้องการดอกสไลด์สกปรกเพียบไหมนะยังจะให้กรมหุ้นอีบีซีมิ้นกัมเพลย์บาร์มิ้นกัมเพลย์กรมหุ้น EBC มีติดตั้งนกเตียเลยปีร้อยหกสับประมุ่ยพลอยเลยมร้อยห้ากระไรมันตีเป็นลูกสองประหารเจียปีร้อยเมตรเตะตรงเลยตัวซับมีโซนดับปีเก้าสับประใบดับมุ้ยมาเผยปรัง
0 15 98 11 25 0 88 lệnh 8 98 11 25 và miền khả năng năng hơi ná và tiện tố mà bảo thảo ca xu nôm bực xa dụ bó lây dàng ná và cửa hôn IBC chia cửa hôn đài tàn tài bắt đo chia chùm nét đăng hay chùm nét đăng nó cứ là nó nghe xưa nó dừng bắt đo tàm để dạ YouTube chẳng bong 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 ai chôl tổ mơ YouTube đòi quay biệt thả IBC đó khá liền tài tớ quần lưu sọc cập hiệp IBC quần lưu sọc cập hiệp bà IBC quần lưu sọc cập hiệp nó cứ chia channel IBC nó chia về sao ông kê hay đó là bê đó khá liền tớ ở sọc mẹ nế quần lưu sọc cập hiệp nâng chẳng chia channel robot cần môn IBC bắt đo chùm nét đăng này sọc cập hiệp chẳng bong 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 chôl mơ khăn YouTube tớ khơi nhai nế quay tại channel đăng tớ chấm nay page dân miền chmu đôi khi này đại cứ ABC bị lừa sọc hiệp đại tại chữ page hay page mũi tiết cứ chmu pang li hơi ở sau là tăng hay page mũi tiết pang li hơi ABC hay page mũi tiết Prengkola Ramadeka Prengkola Ramadeka chẳng dân khơi tham miền đò tàu buồn buồn page nát tẹt tàu tới hay page mũi tiết cứ assignment page trên Facebook tụm nẹ tụm nón tam Facebook có bán đại miền pí Facebook cứ pàng lì hơi so là tăng nắng hay nâng mùi tiết một pàng nhường nè ai tụm nẹ tụm nón mà Facebook mùi nào có bán đây hay lấy tour sắp khả năng nâng miền sạp hơi nè chẳng bong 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 bàn đắng á nè pí propon tụm nẹ tụm nón rồi bỏ cầm hôn IBC đắng bà chẳng xoay nhuôn pí chùm ngư mà hà rịt nè chùm nẹ đắng pí chùm ngư mà hà rịt nâng tàu mà hà rịt nâng viê การอย่างไม่นั่นคือทาบานปัญญลในชราได้เฮยอะไรนี่ขีมบาดมันเอาขาดเปลือกขีมทรงประตอแต่มาดองผัวเพี้ยมนมนต้องบานปัญญลไล่ต่างปีเพี้ยตีมุ้ยหรอโฮตตอดอลบ่าเพี้ยตีดอกไอ้นกน้องเพี้ยตีดอกนั่งยังเยี่ยมปีวิตามินซีนะปีอีสเตอร์ซีอะไรนี่ชอบอีสเตอร์ซีนั่งเฮยนะโจลตอดอลซาดเจ็ดมุ้ยเจ็ดได้เจ็ดซาดเจ็ดchùi sọc của phép tam nè bài để kể rõ khơi nắng cứ xa là chết bê tá ca rô tèn nè khi bạn xong chùi tục nông năng tèn mặt đòn nè cũng mọi khát bê về lìa chẳng bong bong bôn bôn school bì xa là chết mùi tiết đấy đây là xa ông lý hào thật bê tá ca rô tèn nè dưỡng hào thật phải xa bò rô tì nắng nè bê tá ca rô tìn bây giờ phải xa ông lên ăn chẳng đó dân an tâm và răng nó chẳng beta carotene chẳng tự. Và xa là chiếc beta carotene bàn khai chiếc bật thiên là bật nây ca sắc xá tổ lớn chùm ngư mà rít khăn nông rồi dạp bê bê chân nằm trong cáo ý bê bê chân nằm trong cáo ý mến tâm mà lỡ ý nó dù ấy nó dù ấy nó chọn bởi dân kích mà đó lỡ nó mến tích chân nằm ấy mà chôn chọn một phê xàm sạch chân nằm ấy đăng bớt chẳng beta carotene nó chia xa là chia môi với đôi chia vitamin C đôi chia ấy ấy chẳng tác đôi từ kia nó anh chúng mua cần cái bánh chay chẳng đây nè chẳng xa là chia beta carotene bàn khai chia bật thiên là bật này ca sắc xá từ lời chúng người mà rich ở địa bên chiêng ở địa bên pi tộc bay chín năm trong cầu nè chả ấn chiêng xa là chia bom pon sen sen tiệt mà bàn này thà xa là chia pon sen tiệt nắng mình sau chỉ miền ca sắc xa để phần tay beta carotene để cái sắc xa khăn nó đòi xa về miền ảnh tìm bồn lọ tàu lớn chùm ngưm hà rịnh chẳng nèo xưa xa cái sắc xa sao chứ điều á tại cả là xa để chết nà môi đại viên miền bởi dấu nó khăn nó cái tam đàn về cả nà khăn sao chứ điều về cả nà khăn với cứ chia đà rá tớp rẹt mây nâu ai trường mê mà tệ tôn tàu nâng cá ca pía chùm ngưm hà rịnh bà đã ra tự bà đẹp thầm mây it is a new star on the horizon người thành chẳng hết á về chuyện đã ra thầm mây tự bà đẹp nào về trường mây nó tẹo tôn tự đăng ca ca phía chung cư mà rình bà này tha beta carotene nó bị môn máu bị đôi vitamin C đi vitamin C kê tự lũng tự lê chiên bà nó cao y màu nó có sắc xa tự lơ xa để chết nâng đại cái khơi thảo viên mình phải giàu bà hãy khăn nông nè miền beta carotene nó đông nắng
và miền rụi sải dài vitamin C của miền này sao chiết với trắng không năng phần đây sống khăn beta carotene độc nồng nắng selenium độc nồng nắng chả ơn ta spirulina maca số bộ sao chiết nó và ấy vitamin C nó của miền phần đây dương phần thay mà đi của vitamin C miền mấy phần đây miền chấm nuôn mình chả ơn về miền là nịnh tích không spirulina maca nó chấm rộng nè sao chiết viên chấm rộng nè cứ thật chả ơn vô tầm mền tên và chả ơn mền tên tại ta bờ bờ ao cướp chủng nuốt nó cứ đòi dân tụ tiền chủng nuốt ở bản chợ nè và nếu bây giờ dễ bị phụ này vitamin C nó thở thay mai nếu bây tụ bây cho ăn chợ nhà mấy cô bị cướp đấy nó nè phụ miền tích chẳng là cái và nếu dân tụ tiền bị chạm ngay lò nè cá sặc sa tụ lơ bị chết chun ban bằng hai dạng chả ba nâu tụm nẹ tụm nóng rồi viên à há để miễn xa là chiếc beta carotene của bố nâng miễn cầm rất tiếp nây chùm ngư mà hà rít mùi chùm nguồn và đây là cái sắc xa tao cứ riêng cai mà nô hệ để xa bố ta đói beta carotene chả ơn nâng cứ thà mà nô miễn chùm nguồn miễn chùm ngư mà hà rít tách á nó tách á nâng chẳng mà đây là cái xung quanh tôi lỡ xa là chiếc nâng mùi chia sẻ chết đấy chui nấu con ông ca túc cắt nấu con ông ca cà pìa và chung ngư Mahari nâng ấy bà cái sắc xa tôi lơ nẹ cao hình Mahari cứ miên cầm rắc beta carotene nó tiếp vô mềm thế và nẹ cao hình Mahari chứ miên là beta carotene không chia mất tạch nâng tam đại kỳ sắc xa sẵn chiều nhưng chẳng hãy bàn kê xoắn ở than nấu tam là dạy cái xa chá ơn để nẹ prai sẵn chiều nâng chẳng bong bộn ôn dương cua tại chọc gió cả nơi phần lớp tập hóa là há để xâm bố tật đói xa để chết beta carotene đôi spirulina maca ní mê xâm bố ná và mình mê là beta carotene nó không có miền trang tiết chẳng hãy bóng cua chọc gió cả và bố viên mình nghe dấu ba nơi xa để chết đồng bòn bẹp nắng ná mình nghe đi mà chẳng hãy bàn sạp tầng ốc nế đó là mấy xoài dô ca sạc xa từ lớp bình chia chân ban bằng hang nấu dạng chấp ba nấu tùm nẹt tùm nón rồi viên à há đại miễn xa là chết beta carotene cấp bốn nâng miễn cầm rất nay Mahari nay chủng ngư Mahari nhé môi chủng luôn và miễn cầm rất tiếp nay chủng ngư Mahari môi chủng luôn cá sắc sáp xem tiết ban bằng hang căn tại chấp ba ông pi cầm rất tiếp nay chủng ngư Mahari khắc là đòi ai tôi lớn cầm rất cấp bốn nay beta carotene miễn đâu có nông chiếm nâng cái sắc xa sau chứ đều chẳng khởi nẹ cao ếp mà rịch nâng sông bố à cầm rất beta carotene nó cứ tiếp vô mềm tên và nẹ cao ếp nâng chẳng bà này thà cả ta để khóa hạ xa để chết beta carotene nâng đó nâng cứ ách mà nông ối cao ếp mềm chùm ngư mà rịch mà chùm đồn nâng chẳng dừng trâu bồng pinh nằm hà rịch suốt ấy chất đàm lại chẳng á nâng nẹ chụ bà rây nâng cái thầu phắc nâng ơi nè chụp bờ rẫy thì phát spirulina maca nó ngồi bàn chờ nơi đầm bầy ấy đầm bầy cái cá ấn xa là chết beta carotene và mình chẳng tế về ai phản hà và giờ mình bảo cá ấn tế nó cuột nặng ai phải chôm cá chìm ngư mà đi xua đi chứ đầm lại chẳng tới ai tập biệt mà đi chứ về men xua đấy ấy cái đó ao giờ chôm đo chìm ngư mà đi xua cái đó nữa chẳng hãy bàn cô cá thứ mấy cũng ở cao toàn là cao thay vì mình o đây này vậy được lấy thằng mình o đối với tôi lúc mình bắt này beta carotene miền nông nông chiếm và chúng nói sầm khánh chúng nói đi miền sẽ sầm khánh nè và chúng nói đến nó cứ chúng nói beta carotene của này và đối với tôi lúc mình bắt đầu này beta carotene miền nông nông chiếm chúng nói đi miền sẽ sầm khánh dương ban đằng thả xa là thiệp xe nấu không bỏ phúc à ha để miễn beta carotene miễn bất nế để dương ban đằng hơi thả xa là thiệp xe nấu không bỏ phúc à ha để miễn beta carotene bất chế miễn ân tìm bố với chế miễn tổ lỡ sốc cổ phiêu là bỏ dương và chẳng chẳng chạy thả bộ phốp à ha để xâm bố tạo đôi beta carotene nó cứ miễn ảnh tìm bố với chùm miễn
ឥទ្ធិពលវិជ្ជមានបានន័យថាឥទ្ធិពលល្អអវិជ្ជមាននឹងមិនល្អទេណាអញ្ចឹងនឹងយើងផឹកទៅផឹកអាបេតាកាតៃនឹងជាពិសេសអាហារណាព្រោះអាសារជាតិបេតាកាតៃនឹងនៅក្នុងអាហារនឹងមានហើយបាទគ្រាន់តែថាវាមានតិចមានច្រើនមានអីចឹងទៅអាស្រ័យលើរាងកាយយើងណាបាទសំណួរមានជាយូរណាស់មកហើយតើវាជាសារជាតិបេតាកាតៃឬក៏ជាសារជាតិអាហារផ្សេងទៀតដែលផ្ដល់ការការពារជំងឺមហារីកនោះណាបាទនេះតែគេសួរថាអាសារជាតិបេតាកាតៃនឹងមែនទេឬក៏វាមានសារជាតិផ្សេងទៀតដែលផ្ដល់ការការពារជំងឺមហារីកនៅក្នុងអាហារហ្នឹងណានឹងមានសំណួរហ្នឹងមិនមែនតែម្លឹកទេយូរមកហើយណាដែលធ្វើឲ្យមានការដេញដោលស្រាវជ្រាវណាប៉ុន្តែទីបំផុតគេរកឃើញថាបេតាកាតៃហ្នឹងការភ្ជាប់ណាកម្រិតបេតាកាតៃក្នុងឈាមទៅនឹងការការពារជំងឺមហារីកពិតជាបានបង្ហាញថាវាមិនមានសារជាតិណាផ្សេងទៀតទេបាទគឺអត់មានទេណាដែលគេសិក្សាស្រាវជ្រាវទៅរកឃើញថាមានតែបេតាកាតៃនឹងទេដែលមានទូនីតិការការពារណាមានទូនីតិការការពារជំងឺមហារីកណាមិនមានសារជាតិណាផ្សេងទេអានឹងតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់អ្នកប្រាជ្ញណាដែលគេបានសិក្សាស្រាវជ្រាវហ្នឹងអញ្ចឹងបេតាកាតៃនេះគឺវាល្បីដែលអ្នកប្រាជ្ញសិក្សាស្រាវជ្រាវទៅលើប្រភេទមហារីកហ្នឹងនេះមានន័យថាអ្នកអាចទទួលបានសារជាតិបេតាកាតៃតាមរយៈអាហារឬក៏តាមរយៈអាហារបពតឃើញទេតលតែយើងទទួលទានអាហារណាដែលមានបេតាកាតៃប៉ុន្តែយើងពិបាកនឹងរកណាมันងាយទេណាมันងាយទេសារជាតិណាបេតាកាតៃហ្នឹងវាមាននៅក្នុងអាហារហើយប៉ុន្តែយើងវាមិនដឹងអាហារអីហើយមានចំនួនប្រមាណឃើញទេត្រូវទទួលទានប្រភេទបន្លែផ្លែឈើស្អីខ្លះដែលមានហ្នឹងគឺថាយើងជួនកាលវាអត់ដឹងហើយដល់អត់ដឹងទៅយើងក៏វាមិនបានទៅគិតគូស្វែងរកសារជាតិអស់ហ្នឹងអីណាយើងមិនបានគិតគូទេយើងទទួលទានហ្នឹងតាមតែចំណងណាតែអញ្ចឹងវាមិនបានសារជាតិល្អល្អដូចបេតាកាតៃដូច្នេះនៅក្នុងអស់នេះវាមានរួចស្រេចហើយព្រោះអានេះជាធម្មជាតិវាមានជាធម្មជាតិនៅក្នុងអសរាយហ្នឹងអាស្ពីរូលីណាម៉ាកាហ្នឹងវាមានរួចស្រេចហើយបេតាកាតៃនោះដូច្នេះការប្រើប្រាស់spirulina maca នឹងវាមានទូនីតិការពារនៅជំងឺមហារីកនឹងកុំឲ្យកើតឡើងបាទព្រោះមហារីកនឹងកើតឡើងដោយកត្តាច្រើននៃកត្តាមួយចំនួននោះគឺតកតងនឹងកង្វះខាតសារជាតិអស់នឹងតែម្ដងខ្វះខាតនៅវីតាមីន C ខ្វះខាតនៅពពួក beta carotene ខ្វះខាតនៅពពួក selenium នៅពពួកអីផ្សេងផ្សេងជាច្រើនហ្នឹងដែលសុទ្ធតែមានទូនីតិជួយណែអញ្ចឹងបាទយើងត្រូវបំពេញណាសូមផ្ដាំផ្ញើបងប្អូនថាត្រូវបំពេញអញ្ចឹងស្ដាប់ឲ្យតន់ណានេះមានន័យថាអ្នកអាចទទួលបានសារជាតិបេតាកាតៃនតាមរយៈអាហារឬក៏អាហារបំពន់ណាទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយក៏មានសារជាតិពណ៌ជាច្រើននិងសារធាតុគីមីរបស់រុក្ខជាតិដែលធ្វើការសង្យោគជាមួយគ្នាបាទបាទគេចង់និយាយថាវាមានសារជាតិផ្សេងៗទៀតដែលធ្វើការសង្យោគជាមួយគ្នាខ្ញុំសូមឲ្យអ្នកទទួលទានយ៉ាងតិចបន្លែ3មុខនិងផ្លែឈើ2មុខក្នុងមួយថ្ងៃបាទមានន័យថាដើម្បីឲ្យបានសារជាតិអស់ហ្នឹងធ្វើម៉េចបន្លែហ្នឹងឲ្យបាន3មុខហើយនិងផ្លែឈើឲ្យបាន2មុខក្នុងមួយថ្ងៃឲ្យធ្វើឲ្យសារជាតិទាំងអស់ហ្នឹងវាធ្វើការសង្យោគគ្នាណាធ្វើការសង្យោគគ្នាខ្ញុំសូមឲ្យអ្នកទទួលទានយ៉ាងតិចនៅបន្លែ3មុខនិងផ្លែឈើ2មុខក្នុងមួយថ្ងៃការបំពន់គឺគ្មានអ្វីជាលេសនោះទេសម្រាប់អាហារគ្មានសារជាតិបំពន់នោះបាទចង់និយាយថារឿងបំពន់នឹងអត់មានអីដែលថាវាខាតបង់ទេបាទពីព្រោះយើងដឹងហើយអាហាររបស់យើងវាអត់គ្រប់សារជាតិចិញ្ចឹមអញ្ចឹងវាមានតែបំពន់បន្ថែមនឹងឯងបើមិនបំពន់បន្ថែមមានន័យថាយើងកំពុងតែអង្គុយរងចាំតែខុសណាអញ្ចឹងអត់មានអីដែលនេះទេគឺត្រូវតែបំពន់ជាដាច់ខាតសម្រាប់អ្នកដែលទទួលទានអាហារមិនគ្រប់នោះឯងណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនយល់ណាហើយបើយើងទទួលទានអាហារមិនគ្រប់ហើយយើងមិនបំពន់ទៅធ្វើម៉េចទៅវាមានវិធីសាស្ត្រអីវាអត់មានហ្មងបាទអត់មានមានន័យថាកោសិការបស់យើងនឹងចាំតែរងគ្រោះនឹងឯង
hay ta cao cao rong cru dân rong cru đại bản ấy mà miền từ ấy là nó cứ dân cao đi cao nục sọc bẹp vàng ấy đấy đại dân miền chỉ người lo ngại lắm ta ở quấy chia beta carotene ta ở quấy chia beta carotene chân mấy những gì về hướng xa để chết beta carotene lâu score thật ấy tao hao thật beta carotene và what is beta carotene nè beta carotene chia tùm rung đùm bông rồi bó vitamin A để trâu ban rồi khơi nó không bình lại phải chớ nè bò bày tòng chắc bò lương bò tự crốt nâng bò cỏ hòm cái nè bà này thật beta carotene nó quy chia tùm rung đâm nó quy chia tùm rung rồi bó vitamin A cái nè đại trâu ban rồi khơi nó không bình lại phải chớ bò bày tòng chắc à bò bày tòng chắc nó có miến à bò lương nó có miến à bò tự crốt có miến à bò cỏ hòm có miến xa là chết nó chia nó không nâng nó không à xa là chết nó nâng ba nó không phụ lại phải chơi ở nè nè đang beta carotene đang hay với chia tụm rung đồng bốn rồi bao vitamin A này đấy ba beta carotene đang chẳng nói chẳng ba à beta carotene nè bạc cao nè sừng yếu bạc cao tới chiều vitamin A này tám phép chạy đánh bờ po căn tè bày toàn chắc beta carotene căn tè miên căn tè chân ba nó cứ chọn dây thà bờ sân xa chết nó bỏ bày tỏ nó càng là chắc à beta carotene càng là phù nhưng chẳng hết bạn sợi nè sợi nó cứ bỏ bày tỏ nó bà riêng chắc anh ấy đưa ra là bài về chùm mùi mà cá đấy bà riêng riêng sâu chắc nè bà sân sốt bảo viêm mong chắc khẳng nhưng chẳng hết là nó, beta carotene nó không nông miền nó không miền rồi sợi dài miền nó không bỏ lại nó bỏ lưỡng của miền chẳng nó không bỏ lại bỏ lưỡng đôi cà rốt có miền cà rốt sẽ bố beta carotene đã và cà rốt nó có miền lập bấu có miền nghe đấy và chẳng ai bàn beta carotene nó cứ chạy đồng đồng bốn đấy vitamin A đó chẳng sao toàn bọc bọc bốn đó thà beta carotene chia tùm rung đồng bốn rồi bọc vitamin A đây trâu bàn rột khơi không mình lại phải chớ bỏ bày tỏng cha bỏ lướng bỏ tự cốt nâng bỏ cà hòm nó tám hiếp chạy đấy bỏ cằn tại bày tỏng cha beta carotene miền cằn tại trở nè và chia thì họ đôi chia bình lại bài toán tu tớ miến rục cái chết kale và rục cái chết kale rồi có khao lắm nè rục cái chết nó đuổi điện spi chứ hả nó và cái thừa hà chia hà bỏ bỏ dương người ta bắt mai dương bỏ thả mấy chứ nó nè spi cà spi broccoli anh nó sẽ miến đấy beta carotene sẽ miến cái đồng nắng ở carrot carrot lập bấu lạc ngày đấy miền miền trà nó được đồng hà ở đó ngà tôi vì vitamin A ban bị sạch sạn retinol beta carotene chia xa để chiết để rồi lý những tật ban đây tháp beta carotene này này vitamin A để ban bị sạch sạn nó về ở rồi lý những tật cái bản đấy miền về rồi lý những tật cái đấy à beta carotene nó chia xa để chiết để rồi lý những tật ngày đấy và beta carotene trâu ban cái tâu chiều vitamin A nó phê để viết trâu ca đời điện cài bạn này thật phê để trâu ca đời điện cài cứ đời điện cài nó cài viết cài viết tâu chiều vitamin A nên chẳng vậy chẳng hết á nên chẳng hết bạn beta carotene chiếc đâm đồng 4 này vitamin A bạn này thật chiếc phục phúc chắp đâm và co và cao ở miền vitamin A tại vì toàn tâu chiều vitamin A nó bóng đi và về chiếc nẹp và cao hơn nè và tòa pi đang cai dân trâu ca vitamin A máu ban về bổm bay sừng yốt à beta carotene nó khai chiều vitamin A mà nếu biết đại đang cai trâu ca vitamin A enzyme bổm bay beta carotene hay bổm cai molecule của vitamin A nè và về đang cai trâu ca vitamin A nó enzyme về nè bổm bay nó bổm bay à beta carotene nó hay bổm cai molecule của vitamin A chẳng lý cứ bình vô là pi beta carotene nó chỉ ấy nè chẳng về chia xa để chết đau mà bỏ vitamin A bởi vậy cho mà đó và nếu thua ở beta carotene khai chỉ tụm rung bài bót mình miễn chết bốn rồi bỏ vitamin A và cả pro vitamin A để giải phí dụ không chùm nuôn pram bọn ai dụ nè hà sập bọn ai dụ pram bọn ai dụ
ai miễn ẩn tiếp bẩn tọp bẩn xóm khá chẳng dễ bởi xanh dân bảo vitamin A sốt chùm nuôn nó chạp bì hà sập mơn ai dù nâng nó cứ tham miễn ẩn tiếp bẩn tọp bẩn xóm khá anh em chụp vitamin A sốt đó và bà bê ta cả tay nó cứ viên bẩn toàn tới chứa vitamin A rồi nó viên đau đàm hết đôi chân này hỏi nhóm chô chất nó beta-carotene chiêng năng lục này phải có thành chân đó hãy đi xem có chỗ chất bảo beta-carotene chiêng và chẳng ấy đi chỉ cả phải dồn tệ tồn từ những beta-carotene miễn ca sao chỉ điều thamay nó trâu bàn đau tiền sông từ lớp beta-carotene nó tiền đòi sao việc miễn chết bút nâng đòi sao về hát bê đôi chìm miễn sao để chết bỏ trắng từ những chìm ngư mà đi copy vitamin A sọc bà đi thà sọc ngay nâng thamay thamay nâng miễn ca sao chứ điều nâng từ lớp beta carotene nâng ạ đòi hạt phòl nó cứ thà thì mỗi bữa ọt miễn chết bùl phong ở sao để chết nâng bà vitamin A nâng miễn bà nà beta carotene ọt ấy hỏi đòi sao về hát bê đôi chìm miễn sao để chết bỏ trắng nâng mà đi phong đài chúng cái sắc xa sao chưa điều từ lửa xa để chết bị tạc ra tay nâng ai và nâng đòi sao bị ọt chết bốn hay vì miền ẩn tịp từ lửa chứ mưu mà hà rích nâng phong đài nâ và chẳng về tạc ra tay nâng cứ chia xa ra thiết đám á nâ chia xa ra thiết đám để bắt cả vitamin A nâ và vì thi mũi đầy vitamin A thua cả là dân mơ mơ vitamin A hay beta carotene nó miền tầm nẹ tầm đâu cái này one way vitamin A works. Vitamin A cực cường đồng nào cá để cao sẽ cao vị vót từng phát đạch luôn trên bị kinh nghiệm tổng quân tổng bộ. Vitamin A tu này tì với cực cường đồng nào cá. Đồng nào cá để cao sẽ cao vị vót. Và này thật cao sẽ cao vị vót. Từ chỉ xây từ chỉ chúng ta. Hãy nâng phát đạch luôn trên bị kinh nghiệm tổng quân tổng bộ. Cao sẽ cao vị phát đạch luôn. Phát đạch luôn trên bị kinh nghiệm tổng quân tổng bộ. Và chẳng sắp tỏa đấy nắng chẳng bộ vitamin A nó thua cá chẳng thua cá nó cục rộng đồng nào cá cao sẽ cao vì vót nâng cao sẽ cao đại khuôn trên bình thường bình thường cá ác xa mắt tập hiệp bảo riêng cái đâm bấy ạ nó vót đồng nào cá ní cứ chia sẻ nhá chạy lẹ bằng hai nhóm bí chùm ngư mà rì cái này nó cá ác xa mắt tập hiệp bảo riêng cái đầm bấy ăn vót đầm nào cả đi đầm nào cả đi đầm nào cả đầm nào cả đây cục rong cao vót bao cao scan cao đại luôn đó nhưng chẳng bao giờ riêng cái ăn sớm mặt là phép cục rong hơi anh đang về sân nhà bắc cảng hà đi chơi để chọn chạy chun chẳng đó nhưng chẳng hết bàn vô là số ba đó thay vitamin A cục rong đầm nào cá để cao sẽ cao vì vót đừng phải luôn trên bị kia đấy cả ăn sớm mặt là phép bao riêng cái đầm bấy ăn vót tam đầm nào cả đi cứ chia sẻ nhá chạy lẽ bằng hai nhóm pi chủng ngư mà rì đấy chân mà rì nắng về về chia sẻ nhá bằng hai nhóm pi cầu sẽ cả nắng nó cục cùng mình bàn nó việc đặt trình bị khné đó lươn chân tới đấy chân màu pi riêng cài dân này nó màu bị khóa xa để chết ở nắng đối vitamin A khóa beta carotene khóa vitamin C chân đó chân thấy bàn rương mà hà rịt nó là xa hà bóng phò nóng bà về trâu á về bà tớ chùi khá lắng á nóng phần này hà bóng phò nóng tại dường mà anh đấng dường chia thắng bà tớ ọt bàn cá tạm bất bị chùi chá ấn là hà bóng phò nóng nóng bà vitamin A hạ đối chìa bẹ bóng mục nghiêng cao sạc cá trên trang sạc bày vitamin A nó bẹp còn một nghĩa cầu sạc cá nâu chỉnh trang sạc bay và cầu sạc cá nâu trang sạc bay nó cứ đối với nâu sạc bay dương nắng rừng nâu phần này càng khăn ông ta về nâu om chỉnh trang sạc đầy riêng nè anh đang cứ vitamin A nó về tẹt tôn tàu nâng à một nghĩa cầu sạc cá nâng ạ đấy ông mà là chỉnh trang cặp bè càng khăn ông càng cao với chân thân cái đấy anh đang cái hào thảo của cầu sạc cá trang ấy nâng vì anh chàng nấu cào nấu bài dương cào ní hay chàng nấu này càng khăn này sẽ đầy riêng rồi bỏ suốt rồi bỏ thau rồi bỏ bể đông ấy cái đó cái áp thành chàng đó rồi đấy đây là epithelial cell nó cào cả nấu chàng này chẳng vitamin A nó miễn anti pol chẳng vitamin A hạ bể đôi chỉ miễn một bẹp pon một nghĩa cào cả trên chàng bài nhé
tiếng này cứ chia cao sức cao để hôn bọt riêng cái nâng xa rầy riêng xinh xinh prôn tiếng ôm chân lọc lâu tổ rốt riêng cái nó tổ không riêng cái à cao sức cao ôm à cao sức cao nâu nâu bay nó cả nâu bay nâu chân lọc lâu nâu khoảng khăn khuôn dương nó nâu chân lọc lâu bà này thầm ấy mà đâu biết nâu chàng suốt đây chẳng thức nó chắc à xa rầy riêng xinh xinh bắt đạch đạch bị kìa nó đại đại chân trình trang bảo vía với miền bình cầu bình khăn ông năng tiết của miền đây đấy chả cầu sư ca để hôm bọt năng đấy chân tiếng này cứ chỉ cầu sư ca để hôm bọt liền cái nên sợi điểm xem xem prom tiếng ôm chật lock khăn ông pleu liền cái sự cam phía bảo vía đến á nó khăn ông liền cái chui cà phê chìm ngưu mà rít nấy trình trang cầu sư ca sợi vậy đấy mình ai bệnh chết ở khu hai bàn tê bị pro mà hà đi từng lấy từ tuôn khẩu trâu đòi trả ơn này mô là nạp hiếp bị chủng ngư mà hà đi chủng nuôn ở chủng phố mà nô bà này tha bà sạc cam ập hiếp là bọc vitamin A nó không riêng cài nó cao bị chủng ngư mà hà đi nên chẳng cao sạc cao bạch nó cứ thầm mình ai bệnh chết ở khu hai bệ tê mình này tha mấy mình thấy tha men vitamin A nó cứ xuất từ chuối ấy chẳng vậy tha chuối cắt và thoi chuối phía ba chữ ngữ này vì chuối muôn pê là việc cao nó muôn pê là việc cao chẳng vậy chẳng ấy nè vô cao sẽ cá muôn muôn pê khác hoàn toàn cao để phần đó đọc về dùng prau vitamin A rồi có biến beta carotene tới nó cứ tham với từ lóc mà quên ở tàu chìm hà đi tệ này vì ai chẳng ấy nè phần này mình men thắng chẳng tàu chìm hà đi hơi hay đã tàu chia đối đá men sầm đào chẳng ngày chẳng bằng khi bị che thấp mình bị nè đào bài toàn á sẽ cam ở phía bờ bao vitamin A nấu con ông cá chui cá pê chủng ngư mà đi chỉnh trang cầu sẽ cá bay mình ái bị che ở hô hét bản tê thế nè mình ái bị che ở hô hét bản tê chẳng vậy chẳng đó đó mình ăn cái đành tê chẳng vậy chẳng vì pro mà đi chẳng lấy từ tua khẩu trâu đòi trả ơn này một nạp hiếp nó bị chủng ngư mà đi chủng phù mà nô và mà đi bị phù mà đi tăng on của chân bên đâu ta slap chân chân đấy chân bảo việc mà đi hơi nó cứ dương mình ai bị chạy thả vitamin A nó việc còn là chui cà pía cầm oi dương thẹt luôn nó cầm oi cờ là chủng ngư mà đi rằng chân bạn cái thảo vitamin A nó mình antipol tổ lừa cầu sẽ cả môn cờ mà đi nhưng à mà hà rít tiếng này miền đồ chỉ suốt trong phổ biến trong trong phổ biến sốt đón lùm pé cà pé thám bay những lọc nôm nè mà hà rít tăng on về khởi tha chờ na mà nô slap đấy sao chẳng mà hà rít chờ na một là phê phê chủng ngư mà hà rít on mà hà rít suốt mà hà rít trong phổ biến đại dương hà thảo rectum cancer rồi có colon cancer nắng nè mà hà rít sốt đón lùm pé cà pé thám bay lọc nôm cái đấy ba mà hà định nâng cực tràn mà đủ sạp đôi xa mà hà định tràn à chân vitamin A nó chui đá bằng chui cà phía cầm ôi cao đàn đang toàn cái đấy nè cầm ôi cao toàn vừa đặt cao thấy về mình lo tê nè chồng dạ chân viết xong hết xong phó đôi xa là thàn thả đôi xa tay beta carotene ai bằng cắt vitamin A viết nâng mình lặt phó sọt điên khné tàu lơ cao sơ cá môn pê cao mà đi nơi trường trang sài điện cái đấy và chẳng ai chẳng vậy ta beta carotene với chui vào vitamin A nó cũng chui được thế này đấy tàu lơ cao sơ cá môn mà đi các bạn này thà cao sơ cá về môn đường tàu mà đi thằng sống về sự thật nó không nằm nặng cả là môi dần chẳng nằm nặng cả là môi nó cứ thà bờ sân dương ăn miên ấy tộc cài với đường tàu mà đi thằng sống ngoài cao sơ cá nè tại bàn pra beta carotene được có vitamin A được có vitamin C đó cứ bị chui thoi một bệnh ắt cả nó chẳng gì chẳng hết đó mà nó chẳng chẹo bàn cho ba chẳng số ở trong đó đâu chỉ ở tiền họ ông pi ca khóc nên này cao sĩ ca này lâu lâu này phải có thả ôi còn đó là tiền họ nè bà số mà khi đó nấu ở tiệc hoa ông pí ca khóc nía này cao sơ ca nấu đồng bọn khai này mọt dưỡng nâng phâu đằng hàm cao sơ ca sẽ miền tràn nấu đồng bọn cao sơ ca sẽ miền tràn bà này tha nấu đồng bọn phâu đằng hàm hay đằng mọt nó cứ sụp bố cao sơ ca sẽ
Và nếu bây giờ vitamin A mình cầm rạch tiếp, chia chúng nó, cao sẽ ca con khmer vì vọt tới chia cao sẽ ca sẽ bình vĩ. Vì bằng cách cao sẽ ca bóng tội, đây mình mến chia cao sẽ ca sẽ nổ tế. Và bạn thấy nó mọt ấy, nó phá lâu, thằng hà ấm nâng á. Phá lâu thằng hà ấm, bạn thấy vì mình suốt, vì mình bụng bụng cho lấy chẳng tơ. Né? Chẳng cứ nâu đằng mọt, nâu đằng plâu đằng hàm nâng, chẳng chàng plâu đằng hàm nâng. Nói chồng chạy chung chẳng, cao sẽ ca sẽ nâng miền trả ơn chiến kê, cái này nâng á đó. Hay nâu bê đề cao sẽ, nâu bê đề miền vitamin A tiếp á, cầm rất vitamin A tiếp. Nói à cao sẽ ca bị khám mê nhá, còn ngay á. Để vì vọt tàu cao sẽ ca sẽ bình linh nâng, viết và cao ớt ở miền cao sẽ ca bóng tù. Đây là mình mến chế cao sẽ ca sẽ nâng tê, bà này tha. Vì miền là cao sẽ ca mùi nó cái hào tập cao sẽ ca bầu một tội nè. Nè, cao sẽ ca nó tội cháy bầu này nè. Nếu biết đây là trọng bàn khơi như đồng mốt. Vì trọng bàn hào thà Luca Plakia. Chùm nói bỏ sò, cái hào chùm nói bỏ sò. Cái nè, Luca Plakia nó chùm nói bỏ sò. Đây là chỉ cao sẽ ca môn cao mà rì. Cái nè. Miền này tha cái khơi khnông mọt nó ạ, khnông mọt nó miền cao sạ sò sò tái về miền chỉ cao sạ sẽ bình vĩ đi, về chỉ cao sạ cái hào tàu pre-cancer cell cao sạ môn cao mà đi, cái này, bà đi tham môn cao mà đi về châu là pre-cancer sần, nè cao sạ nó chủng loại năng sần, nè, nếu biết đại vitamin A tàu bàn đa lần quấn cao sạ môn cao mà đi ní cọ bạch cọ bàn chia sẻ, cái này, bà đi tha nếu bây giờ cái khởi cao sẽ ca leucoplakia nữa nè, leucoplakia nữa, đang cao sẽ ca môn mà rít nữa, nâng đầu bây giờ cái ao vitamin A tới, cao sẽ ca từng on nó chia sạch tới với lên bông với lên bò so, với tới chia sạch sạch với tới, tại nâng mình cao sẽ ca sạch đi, và mình cao sẽ ca sạch đi, cứ cao sẽ ca môn cao mà rít, nè, anh chẳng đó, ai đầu bây giờ cái ao chỉ ngư nâng và cao là vitamin A nó không luôn tới à cao sạ nó cũng bị bạt từ bị chia từ chẳng thấy bán cái tu score thằng vitamin A nó có về chuối chùm núi nó không cá cà phê chùm ngư mà định đây bị được beta carotene chăng và bà này thằng cao sạ về toàn cao từ mà định thì phần tới việc prong đang cao tới bây giờ anh này tôi đo sải về đang cao tới khởi sập ở toàn đó thằng nó biết để trong bàn khơi phòng mọt nếu mà tẹt toàn lại này màu đó sau lại đang tích nhóm an chấm lại là mình đã bị bỏ bằng bộ màn dừa đó nấu bê là cao sẽ ca côn khmer cao sẽ ca côn khmer mình nấu tô chứ nó we want từ chia cao sẽ ca sleeping way nè từ chia cao sẽ ca sleeping way we bắt cao ở miền nè cao sẽ ca bồng tối đấy mình mến chia cao sẽ ca sleety nè ban đây là bắt cao ở miền cao sẽ ca bồng tối sò mến chia sleety là nó chia cao sẽ ca môn mà định như này. Nếu bây giờ trọng bàn khơi nhập nồng mọt, với trọng bàn hào tha Leucoplakia, chủng nói bò sò, bà này thầm mơ khơi nhập nồng sò nâng đó, đây là chiếc cao sạ môn cao mà rì. Nếu bây giờ vitamin A trọng bàn đá là nguyên cao sạ môn mà rì nút, có bàn chia sẻ. Tại vì ta cả tên ai thua đôi khi bàn đại tì. Sùa thầy chọa bê ta cả tên ai thương chân bàn ấy, nếu không có sạc xa mùi để trọng bàn ổn thông đòi NIC nó cứ National Institute Cancer. Né? Và nếu biết để trọng bàn sạc xa nếu không có sạc xa mùi để trọng bàn ổn thông đòi NIC nếu cao sạc môn mà rít trọng bàn xe bà chứa mùi nâng beta carotene là dạng phê bấy tập mùi khai. Né? Vậy chẳng kì sạc xa bị sao đòi sạc xa bị sao đó à cao sạc để môn mà rít nâng á cái ao phát beta carotene nó để giảm bay từ vùng môi khai tới cơ thể à cầu sẽ chia ở đâu nó chia ở đâu lên đâu chia mà đi đâu đấy nhưng chẳng bàn nó không khôn dưỡng sụp bộ à pre-cancer cell đúng không nó không khôn dưỡng mình nó lo ngại nó sụp bộ à pre-cancer cell đúng không và nó đòi xa để chia bùng pon để về miền chui dưỡng nhưng chẳng tới riêng cai na để tu bán xa để chia bùng pon là ó à cầu sẽ ca ó nó mới chia xa từ quanh tới với ở trong cái mà đi tiếp đi. Nên chắc mà rít cắt lắng nụ bê để cao sạc nâng ọt miên ấy tự chui. Chỉ vì sao vì môn nâng chiên đoàn mà rít vì chỗ là pre-cancer cell nâng. À cao sạc môn mà rít nâng ấy vì ọt miên ấy tự chui. Đó là chắc vì prong ta cao. Nó prong ta cao.
đấy đó bên nè na đây cái miền xa đây chết đôi chụp miền vitamin A đôi chụp beta carotene đôi chụp vitamin C ấy thì chuối vì thua ở cầu sẽ vừa một vào cái đây vịnh nè chẳng hãy bàn thá cua xoay vô là chụp nách năng và cua xoay vô là và chẳng sắp bài toán miễn à tra chơi top rồi hốt tới đó chết sắp rồi à tra chơi top chơi top chơi top đừng ấy chơi top về để prao tàu nó bàn phòng cái này à tra chơi top cứ đôi đây tàu bàn thua lớn đòi vitamin A để miễn chết pull challenge chiên có phần tái chia sầm khánh mình miễn anti pull mình top mình xong thì cái này bạn ấy tha à tra chơi top nó đôi tàu đằng cao prao vitamin A chăng bạn đi thông vitamin A prao miễn anti pull dạng nào prao beta carotene miễn anti pull đôi kia tại vì thoáng tha beta carotene với ăn miễn chiết pull nó ăn miễn chiết pull hay vitamin A miễn chiết pull nè prao chán với miễn side effect khá cái đấy và chẳng đang trong phần vô bong bong phô nội bàn chế liệp chẳng ở đấy và chẳng dừng khơi thả nấu cả sao chế liệu để bàn chờ rơi nằm toàn này tết bản năng bán chẳng đọc hay đọc tiền đó complete bộ thằng onis sốt ở chế ai cái sao sao chế được nhóm thua cả bộ prái chia phía sạc mai phần vô và thaym chẳng hãy bàn thả cả prà nâng vì miền phải giàu nè nè đôi chia phần lật tập Paul Spirulina mà cả ai nâng prà nâng miền phải giàu nhưng mà cả bia rùi xa rạch chẳng ngư mà hà đời sau vitamin beta carotene vitamin A cái nông nó có miễn vitamin C có miễn để dân vật hai bị cao tiệt tử nhé và chẳng chỉ biết chun phần nắng hay bong bong bồn bồn tổng o để miễn mầm non trong bán và phần lớn tập hoa vô tập đọc sai xong chơi nhé chỉ bị xét trong bạn nơi tận này nom chân thả rừng cả lần chủng ngư hơi dân miền lôi cạp chia báo về rừng lọ hơi và còn tay bà cùng ôi cao tập móc viêm lọ chiên nè đôi dân chẳng dây ta ông mà tình nia rạp rong sốc của phía bây chẳng lo ấy nè cậu bà nói chút bà tình nia của mọi cao tầm mong bên lo chiên nè nâng chẳng á đó sốc chất dù à mình cao lo chiên nè chẳng là bây cùng ôi cao tôi là dân bàn prao bà lợi tập hồ đôi bàn lợi là chẳng dân miên cao dì ca mà hà rịch nâng cư tha tam cô ca nó ngủ nè nà của miên đây bà rộp bọn đoan ngô có phần này cao sạc năng ọt vì vọt tự bà này đòi xa xa để chết lò lò để mà nụ tự tiền bàn còn đấy lô thọt lôi ngày nào mùi ọt miên được mệnh thế này ngày nào mùi ọt miên xa để chết bông bòn lò ọ được mệnh nè vì ọt chùi bán đó chùi bán của thả chẳng vô lò dừng cua tè cục krom cà pia cũng ở cả toàn á chẳng trong cục krom cà pia phần lớn phần tiếng ọt năng ai nó bỏ bỏ bột bốn và xong tiện tố mà tạm phê tạm YouTube ấy lấy tù sắp miền ơi nè complex nè hãy xong chui share to to cái nền xài video đi và xin bỏng bỏng bốn ôn miền bỏng nóng chẳng nè ôi bỏng ôn sạch nhiệt mất phép ấy chạy nó cứ là complex chui share to to và xong ọc cuốn xong tùm nẹ tùm nóng tạm lấy tù sắp và xong chụp biệt lý chụp cái nế nâu bật thiên là bật tạm đài là tiếp bằng nập hiệp bằng to tiện bằng